mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda, enda me minggu terakhir i bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas tahun 2022 enda. Jadi mbelin pengarapenta man Tuhan ras ngataken bujur kita man Dibata. Banci denga kita iatankenNa lako banci ngorati Kata Dibata sebagai penutup i bas PA Mamre tahun 2022 enda. Sope ipeseh kami kata enda man bandu kerina Mamre. Mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda sialoken dingen sipakeken i bas kegeluhenta. Ertoto kita. I bas Kam nemani kegeluhen kami, Tuhan. Malem kel ate kami, Bapa. Bujur i bas kekelengenNdu si enggo ialoken kami i bas geluh kami. Paksana kami enda kami merenungken KataNdu, ajari kami. Kesah Si Badia si mimpin kami ras negu kegeluhen kami. I bas Kristus pengarapen ras kiniteken kami tetap iampeken kami man bandu. Amen. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata sebagai palas perenungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitap Jakup pasal 5 ayat 13 seh ku bas ayat 18. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage ibahanna alu tek man Tuhan, tentu mpepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakitna e nari. Ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia biasa bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan. Jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna. Cibarendam pengogen Kata Dibata si menjadi palas perenungen PA Mamreta. Tema i bas PA Mamre penutupen enda emkapen, pertoton kalak bujur ergegeh kal. Salam mejuah-juah ras pe salam dame sejahtera nemani kita kerina. I bas kekelengen Tuhan, i bas lias ateNa si ngarak-ngarak kegeluhenta. Seiring dengan berjalannya waktu, enggo ka itaruhken kegeluhenta kerina ku bas penghujung tahun. Sope denga kita bengket ku bas pekan kebaktin keluarga, sialoken Kata Dibata sebagai penutup i bas PA Mamre tahun enda. Adi sinen arahan tema enda, sada kata pertoton. Pertoton e me sada hal si semal kal sibelasken. Baik kerja-kerja ermeriah ukur, erceda ate ras kegiaten-kegiaten kai pe, rusur kal sikataken berdoa ntah pe ertoto kami. Tapi si menjadi renungen kekelengen kami, labo bagi usurna sibelasken kerna pertoton enda i bas kita ngelakoken pertoton e. Tapi mungkin jadi sada evaluasi man bandu Mamre. Apakah Mamre GBKP, i bas kinitutusenndu ertoto man Tuhan, teridah kam memotivasi ras pe mbereken dalan si man usihen man seisi jabundu? E jadi sada perenungen. E maka tentuna i bas PA Mamre enda, kita tidak mengklaim ataupun menghakimi siapa saja. Tapi mungkin sikataken i bas dirinta secara pribadi, ertoto e bukan sebuah semboyan hidup arah pengerana, tapi pertoton e sada aksi nyata si menjadi orat nggeluh si icidahken kita sebagai buah kiniteken nggeluh i adep-adepen Dibata. Pertoton dibarengi dengan geluh si benar dingen bujur. Bujur ataupun benar labo enda menurut standarisasi manusia, tapi tetap kita melihat standar si ibereken Dibata man banta. Terdauhen, mari tole kita erlajar arah bahan PA Mamreta minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Mamre i bas Tuhan. Adi sinen i bas perikop si menjadi perenungen, Sada hal mengingatkan kita emkapen i bas nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Melala erbagena kegeluhen si nanami kita. Kabar tentang kedatangan Yesus yang kedua kali, gaung Natal kentisik nari pe bergema untuk mempersiapkan diri kita menanti kedatangan Anak Manusia, e me Yesus ku bas kegeluhenta. I bas paksa enda pe ibabai kita uga i bas nimai kerehen Yesus mulihi ku doni enda. Erbage-bage kegeluhen si inanami kita sope denga reh Tuhan Yesus e. Suka dan duka, ada tangis, ada tawa, ada sakit, ada sehat, ada kesuksesan dan ada kegagalan, ras kai si debanna menjadi ayam-ayam kegeluhen tempa-tempa perbeben si man nanamenta. I bas kinata kegeluhen, i bas kita ngenen kai si terjadi i bas kegeluhenta. Bagaimana kita melihat cara pandang kita sebagai kalak si erkiniteken man Dibata, kita tetap dituntut untuk menunjukkan satu sikap sebagai kalak si benar ndai, harus kepeken kita sabar dingen megenggeng i bas nimai kerehen Tuhan Yesus. Harus ka kal kepeken kita tetap erpengarapen dingen erkiniteken man Tuhan. Janah harus ka kita tetap enda ncidahken biak si mehuli i bas perlagu langkahta. Ula kecewa terhadap kehidupan, ula ka kita pet jungut-jungut, ula ka kita saling menyalahkan i bas kegeluhenta i bas doni enda. Bahkan ula kita ncidahken kegeluhen si munafik ataupun berpura-pura baik, tapi kenyataanna labo kita ndalanken perbahanen si mehuli, baik perukuren bage pe kinata si tuhuna i bas perbahanenta. Jadi enda kerina naruhken kita sebagai perpulungen, gelah membenahi diri kita dengan hal-hal yang baik dan mempersiapken dirita alu perukuren ras perbahanen si payo i bas nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken i bas kegeluhenta i bas doni enda. Bage pe masuk kita ku bas perikopta ayat 13. I jenda pe tole kita ibabai bahwa kenyataan kehidupan kiniseran si inanami manusia hari ini dan sampai selamanya, bahkan masa lalu e, tetap nge dibarengi dengan litna kiniseran. Tapi adi lit kiniseran, iingetken man banta, lit kiniseran si hadapi kita, ula lupa ertoto. Ertoto bukan formalitas, tapi menunjukkan bahwa kita tidak berdaya tanpa pertolongan Tuhan. Alu hubungen si payo tetap kita menjalin hubungen si mehuli ras Dibata. Kune kita menghadapi situasi meriah ukur, jangan lupa akan memuji Tuhan. Sebab keriahen ukurta i bas paksa kita nggeluh bas doni enda, semua itu bisa kita rasakan dan nikmati adi kita tetap ngasup muji Dibata dingen bersyukur atas segala apapun yang kita miliki. Bage ka pe adi lit si sakit, kalak si sakit e, keluarga si sakit e, pengalaman menghadapi penyakit itu, ula kita enda melenceng i bas kiniteken man Tuhan. Tapi baba ku bas pertoton dahi pertua-pertua, seh makana lit i je kuasa kesembuhan dan pengampunan. Artina bukan berarti pendeta la enda idahi, tapi i bas paksa enda bagi si ikataken i bas kitab Jakup enda, si kin memiliki jabaten lako banci memiliki kuasa kesembuhan untuk mpeseh kata Dibata e, la banci lang arah jabaten pertua enda. Jadi i bas litna situasi menghadapi penyakit ataupun sangana sakit e, pintu masuk kita untuk tetap berserah kepada Tuhan dan berjalan dalam pimpinan Tuhan, arah litna nggitna, arah litna kinitedehen ateta, reh ndahi kalak si enggo ipercayaken Tuhan lako banci notoken kita. E makana i bas kita ndalani kegeluhen e pe Mamre. La terjeng kiniseran, meriah ukur ntah pe sakit. Tapi sada hal identitas si la banci bene i bas kita emkapen, nggeluh i bas doni enda labo bagi ukurta, labo bagi ate-ateta, tapi megati perbahanen kalak si deban man banta, erbahanca kita luka batin, erbahanca kita sakit hati. Tapi sebagai kalak Kristen, sakit hati, luka batin di dalam Tuhan bisa disembuhkan dengan cara mengampuni. Jadi mengampuni enda, enda erbahanca dat kita uga enda nggeluh i bas damai sejahtera, sehat jasmani rohaninta, jika kita mau membuka pintu pengampunan i bas kegeluhenta. Em salah sada ciri-ciri kalak si bujur ndai. Bage ka pe, selanjutna ituriken erpalasken kata enda. La banci lang kita enda sebagai manusia pernah ada gesekan. Tapi jangan gengsi, jangan malu untuk meminta maaf kepada teman kita yang pernah kita sakiti. Sebab kita sebagai manusia biasa, apai pe kita enda tidak luput dari kekurangan dan kesalahan. Saling meminta maaf, saling mengampuni, radu ras ertoto, gelah kita pe kerina mendapatkan pengampunan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Contohna i bas Pustaka Si Badia bagi ituriken i bas kitab Jakup pasal 5 enda. Elia. Enda nuduhkensa bahwa ula kari kita ngatakensa, kita membenarkan dirita, yang namanya manusia itu tidak ada yang benar. Tapi lihat Elia. Ia pe manusia biasa seri ras kita, tapi yang membuat dia luar biasa adalah dia mau menjalankan apa yang diperintahkan Tuhan bagi kehidupannya. Em kebenaren si ilakokenna, em kebujuren si icidahkenna i adep-adepen Dibata, idalankenna sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. E maka ketika ia ertoto man Dibata ula penusur udan, 3,5 tahun la udan, ertoto ka ia man Dibata, e maka nusur udan si mereken kegeluhen i bas doni enda, i bas paksa e. Enda ibabai kita uga kegeluhen kalak si benar ndai berkuasa dingen ergegeh bagi si ilakoken Elia. Bage ka pe si iajari kita, ipersingeti kita arah bahan PA Mamre. Jadi i bas minggu enda Mamre kerina, i bas bahan PA Mamre enda, uga maka banci Mamre e ngasup mbabai jabuna nggeluh i bas kebujuren. E salah sada perayaken. Sebab kita sampai ke penghujung tahun ini, labo erkiteken hebatta ras kelayakenta untuk menjaga kesehatan, memanage kerina keuangan ras kegeluhenta. Tapi karena kita memang masih dilayakkan dan diberikan kesempatan oleh Tuhan, masa pandemi banci silalui bersama cinta dan kasih Tuhan, enda sada anugerah si mbelin man banta, si perlu siinget, seh maka ergiah-giah ukurta mbabai anak jabuta gelah nggeluh i bas kebujuren bagi si iarapken Dibata sidalanken i bas kegeluhenta. Bage ka pe, i bas kita menutup PA Mamre minggu enda, harus kita tetap mengetahui tanggung jawab. Mamre e memiliki tanggung jawab i bas jabu, lako banci ncidahken biak ertoto alu perbahanen si bujur e harus menjadi identitas seisi jabundu, terlebih-lebih kam Mamre. Adi Mamre sedekah enda buen itotoken asangken notoken, mari Mamre, bahanlah dirindu sebagai hal si banci man usihen i bas jabundu. Kam babai anak jabundu erkiniteken man Dibata, i bas kam mpetangkas uga kegeluhen si bujur e, janah i bas kam babai seisi jabundu tutus ertoto ras erpengendes man Tuhan. Bagenda me kepeken sada tanggung jawab ras dahin si harus idalanken Mamre GBKP i bas jabuna sekalak-sekalak. Enda secara khusus, bage ka pe i tengah-tengah perpulungen, Mamre jadi pioner terdepan, lako banci mengubah kegeluhen si terulin nggeluh i adep-adepen Tuhan. Gelah banci i bas ertoto e selalu dibarengi dengan kehidupan yang benar di hadapan Tuhan. Ertoto e labo formalitas, tapi ertoto e buah kiniteken ras kegeluhen kalak si benar, la banci lang harus tutus ertoto man Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta, iogeken kami si pemena. Turiken gegeh si uga nge si ialoken manusia tupung ia ertoto man Dibata. Tentu gegeh si ialoken kita labo gegehta, tapi gegeh si mbaru si tetap ibereken Dibata man banta. Setiap hari selalu baru. Adi gegehta e tetap ipelimbarui, uga pe man nanamenta nggeluh i bas doni enda, baik suka dan duka, kita selalu memiliki kekuatan dan selalu memiliki relasi si mejile ras Dibata. Gegeh si mbaru e jadi gegehta lako banci sipakeken i bas ndalani kerina kegeluhenta. Nomor dua, kai dage si enggo igejapken Mamre ulih pertotonna si enggo nyata i bas kegeluhenna? Pasti adi sungkun penggejapen, kerina kam Mamre lit denga nge penggejapenndu me bage. Labo lit denga kam enda hilang perasaan atau pe penggejapen. Adi kita tutus ertoto, adi kita nggit ertoto, bukti nyata si banci situriken, sisaksiken i lebe-lebe Dibata bage pe man temanta manusia. Pasti kita semakin megenggeng, sabar i bas ndalani geluh enda. Pasti kita semakin mampu menguasai diri kita. Pasti kita semakin mampu membentengi kegeluhenta alu kuasa Dibata si jadi tundalen i bas kegeluhenta. Pasti kita reh tutusna kal ertoto, ras ertutusna kita ndalanken kai si isuraken Tuhan bas geluhta. Pasti kita semakin mampu mengampuni kalak si ersalah i bas kegeluhenta. Banyak sekali si banci dat kita ulihna adi kita tutus ertoto. Kegeluhen si benar e jadi perayaken man banta i bas kita tutus ertoto ras nggeluh i adep-adepen Dibata. Enda me si menjadi kesimpulen i bas bahan PA Mamre penutup tahun 2022. Tetap semangat Mamre, tetap tutus ras bujur i bas ndalanken si isura-suraken Tuhan, ras tutus kita ertoto erpalasken kiniteken ras pengarapen man Tuhan Dibata. Mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami. Pasu-pasu kal kata enda gelah erguna ras ergegeh man kami, terlebih-lebih man kategorial Mamre, gelah ernanam kal akapna Tuhan uga Kam mereken gegeh i bas kerina kegeluhen Mamre GBKP. Mamre GBKP si enggo ibekali Tuhan, banci jadi panuten, babai seisi jabu tetap erkiniteken ras erpengarapen man Tuhan saja ngenca. Bujur Bapa, i bas Kristus enda me pertoton kami. Amen.